C'est beau! Oh yo, c'est épique ça! Ça va? Oui, il a pas l'air d'avoir quelque chose. Je sais pas ce que tu aurais coincé le pied. Peut-être à... Tordu à la cheville, genre? Tordu à la cheville, genre? Ouais. Ouais. C'est quoi? Ah. Ah ouais, il aura un bon corps. Ah, si. Ça grippe, ça grippe. Ouais, moi ça grippe pas mal là, mais... La chute là était popée, man. Elle avait fini d'or. Certain, man. Ouais, c'est ça. Ah ouais? Thanks à toi d'être venu, man, c'était chill. Je vais avoir un petit bout d'une scène de vidéo grâce à toi. Ouais, c'est sûr, Vic, t'as envoyé ça. J'avais ça sur le groupe de Jazette aussi. Tu sais, qu'est-ce qu'on fait avec le DRZ de style? Hein? Ouais, c'est ça. Une chance qu'on fait pas de même à Montréal, là, c'ti. Ouais, là t'es même vent-proof. Pas obligé de fermer la porte, ça ferme pas. Moi j'ai le truc. Quand tu l'ouvres trop vite, d'abord ça fait ça. Ouais.
minutes. Ah, il est entré. 4. 4,50. Oh! Je me demandais, je te l'ai tabarnak, pourquoi qu'il me passe, là? Dans 2,50, je sais comment ça réveille. DAZ S400. Non. Lui, il se déplace en tabarnak. Ah, Chris, c'est l'idée, mon gars. La bombe. Ah, ok, c'est encore. C'est bon. Là, tu peux lâcher le nez. Pas pareil, hein, pour un ben, moi, c'est pareil. Ah, ouais. Ça y va, genre. Ouais. Ouais, j'ai bien aimé ça. Hein? J'ai bien aimé ça. C'est notre trace. Ouais, hein.
tabarnak. That's it. Ah ben.
Ouais, c'est bon.